rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya tabi kitai betemu baru ke sekali tu. Kitai nyau nuntung ba tusun ti ke 20 cherita mengga tu. Nyadi maya tu mengga seruai bini iya nyau nemuai baru ngagai uhh rumah sida iya udah bekau ka nemuai enda lama ngagai rumah sida mengga mega. Nyadi datai di menua rumah entua iya rumah entas dia deka muka mukai entas tu tengah bejaku enggau menantu iya mengga nya tadi. Ukai enda lebuh sida ke pulai beriga ari ulu merakai nya. Dia deh bangan seduai bengga tu nyau sigi udah nitih ke mengga tu ngagai menua sida di empadang din. Engka nya entas tu tusah endar ati. Iya nya tadi tang enggai nanya menantu iya. Nyentuk ke makai lemai nya mengga tama kediri. Datai da bilik semina berandau enggau bini iya enggau entua iya ke indu seleka dua. Udah nya lemai nya antas pan enda lama ga duduk deruai lalu nyau iya pulai ke bilik. Tang di pagi siti yang tadi lebuh mengga nanya ke nama bansa pengawa ke bisi dikereja iya, dia ada demuh antas madah. Huh ku iya, ka mai deh nasa biro aku igat. Kena nyeleti atap kitai ke nyudah tuduh nyudah jai nya. Pia ku iya madah ke mengga. Tang sebedau seduai iya nurun nya tadi, iya ngasuh mengga tu mai sangkuh laban seduai bisi mai udok dah. Ari nya enggai ke udok seduai nyalak. Nyalak babi nadai utai da kena mengga tu numbuk sangkuh pia da ku entua iya entas nya tadi tang mengga madah. Eh. Enda ibuh pan aya. Ba iya aku tu bisi duku aku aku tu empu dah kena aku pia ku mengga nyaut entua iya. Entua iya lalu ngenung ninga saut mengga nya tadi. Udah nya seduai iya perlu nurun. Nyadi mengga tu mimit nadai menemu diri nya deka diuji entua iya. Sehari nya. Nyadi ku orang, remaung dua iku ke diau ba Bukit Sanggau. Nya remaung ke pemadu iya mangah di menua nya. Anang agi jelu ke mansa endur nya. Indah kitai mensia sigi mati magang enti datai ba Bukit Sanggau. Nya deh kebuah te nadai siku orang berani nuju Bukit Sanggau tu kelia bejalai kiya ti. Anak ke niki ke bukit indah mansa kaki bukit nya dia orang takut. Aa entah seruai mengga perlu nurun ngambi daun biru ke kampung. Seruai iya lalu mai ukui dua iku. Beda bangai lama seruai iya nya tadi udah ngejang ke rumah dia diukam palu. Kejah-kejah datai ari ruai iya empu ke setak kin. Datai ba ruai sida bangan dia iya lalu nanya bangan. Dai kini ke laki dek tadi dek bangan? Pia ko ukam nanya. Eii nyau dewai apai ngambi daun biru ngagai Bukit Sanggau. Pia ko saut bangan. Ha nya baru iya ti iya amat unggal mengga. Nya debai aya nya ngagai Bukit Sanggau. Gatak ka pemadu iya meh seduai begulai bangan. Anang agi siku baka unggal mengga nya sepuluh pun baka iya nya abih meh nya mati lagi da pajoh remaung lagi. Aku anang ke berani semak ngampir ngagai Bukit Sanggau nya. Indah ninga orang nusi pemanah pemangah remaung nya deh. Aku udah berasai ngelese bulu. Pia ku kam bejaku deruai dia ada sipa sipa orang empu iya. Iya meh badu enda enti gamal orang ke takut baka di nya nama utai ke ulih. Pia ku timbal bangan. Bedau temu meh bangan. Mansang da peda wai pandak ke udah panjai ke empai. Mih laki da nya rita aja nya ke dinga kitai tunga kitu. Tang lalu bedau meda empa iya. Aaa tu lagi temu mih ati iya nya amat ngambi daun biru ngagai Bukit Sanggau kian da bai aya nya. Anang ketubuh iya bisi pulai langau nadai meh mai rita iya pulai langan. Pia ku kam ke. Agi nyaut bangan ngemedis ati siku nya. Bangan enggai betimbal enggau iya agi. Iya lalu mulai kediri tama ke bilik. Andal sereta gaga amat mati ukam weh pagi nya. Laban iya arap ke mengga nya amat mati dibunuh jelu remaung nya lagi. Aaa nyepulai ngagai seruai tu tadi bejalai meh kenu antas seduai mengga pagi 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 nya tadi enda tentu bejaku enggau pangan diri tanya seleka saut seleka hari tengah hari nya pan nadai da bai entua iya ngetu makai merarau laban sigi nadai mai perarau deh tang majak bejalai. Nyau ngalih hari urung iya pukul satu ti baka jam kitai ditu nya weh. Nya baru seduai iya tai ninga udok tai nyalak. Nyalak mukui nya tadi bendar amat sereta lunan ba ulu sungai enda jauh ari seduai ke bediri nya tadi. Nya nan sala ukui nya igat. Uji gagai ulih di. Ku nganti di ditu ba pun jalai tu. Nya kebuah aku ngasuh deh mai sangkuh tadi. Di ngaih nya nama kena deh munuh nya lagi. Ku Antas ngasuh menga tu ngagai ukui. Menga parlu enda chechamang sereta lalu belanda ngagai munyi ukui ke nyalak nan ne tadi. Datai iya dian peda amat nahan babi ke disalak ukui nya tadi besai babi nya engka bisi iya pemaut taring iya. Nyau durah durah munyi babi nya tadi ka ngelaban ba pala tingkah. Dia mengah lalu berunding ke ati ku jalai iya munuh babi bangat mesai mesai nya. Nyawa nyau tekup tekup. Dia da mega bulih akal. Ngimbai iya ke bediri dia tadi bisi randau nyuntai lekat bepuchuk ubah ke tumbuh ba tingkah tebiang. Tak lu disimpung iya pun randau nya tadi kira mesai lengan iya perlu betayun. Ngena randau nya ngagai babi ke benung bepusin bepusin ngelaban udok nya tadi. Sereta iya datai ba babi nya jari kanan iya perlu nangkap kaki burit babi nya ari belakang. Laban kandang ukai bula kering ke mengga tu dia dia lalu minyau ke babi nya ngena kedua dua jari iya nya tadi. Kedua-dua kaki burit babi nya endang sigi udah dipegai lalu dipangka iya ngagai gerugu batu ba pala tingkah tebiang nya tadi. Peda dilah babi penyu melurur pala iya lalu pecah. Udah nya mengga. Lalu ngesan babi nya segala-gala sereta lalu dibai iya ngagai entua iya. Antas iya ke agi nganti dia tadi mentang mengkang dugau-dugau meh nya ba tisi jalai. Adang ngenung ai meda mengga tu ngesan babi nya nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Nah tu babi ke sala ukoi tua tadi aya ku mengga madah ke entua iya. Antas enda pansut ke jaku. Udah iya ngengkah ke babi nya tadi dia mengga lalu nanya entua iya baru. Iya dini menua ke mayuh biro ditu udah iya ngambi aku nasak iya pia ku mengga. Nah nyin ne nyin ke atas kin aja nyin madang biro nyin. Tau bejalai deh hari tu legi. Iya meh datai ba tengan tengan tanah dia. Tau biro nya iya meh megang nya dia. Jarang tasak orang nadai rukan nasak nya pia. Ku entua iya ku antas ne tadi. Aku ngadu ke babi ditu dulu nyadi dek nya nasak biru ketua ku antas bejaku baru. Iya ke bendar iya tu deka nguji mengga ngambi ke mengga nya mati dempa remaung ba bukit din agi. Nya mengga perlu mupuk ke tudah tuai niki ke atas ngagai Bukit Sanggau ninga nya din ke mayuh madang biru ku entua iya. Nyelai iya perlu datai ba pematah tanah dia iya meda madang biru peii aman mayuh ukai bula mayuh wai nyu beratap ba mayuh biru da menua nya. Sigi enda kala ditegu orang, orang nadai berani ne nasa biru ke. Baru deka berengkah mantap daun biru tudah mengga dia iya tak tekenyit ninga utai tak merengung tak ngengar ari atas iya ke mantap biru nya tadi. Iya lalu enda nyadi mantap daun biru tang lalu nyubok utai ke merengung nya tadi. Ari atas iya nya mimit dia mengga bisi meda utai tak tawas. Lalu ba pala tanah iya ke tawas ne tadi dia bisi lubang batu besai bendar. Tanah ba mua lubang batu nya ngenying baka ke dichangkul. Apo tentu metu lubang remaung mangah pelaba aku pia ku ati mengga bejaku. Nyadi entua iya antas ke nganti da baruh. Semampai nyingit-nyingit ke pending iya berari laban ka ninga ka munyi remaung nya ngelaban mengga. Dinga tau merengung weh munyi remaung nya dinga iya. Nya iya sepik sai deh lagi jamah remaung nya. Nya udah inya dia tu udah mati. Pia ku antas bejaku. Dinga iya merengung baru ga bemunyi kedua kali. Iya perlu ketawa laban ku ati iya mengga endang udah mati diterkam remaung dua iku nya tadi. Nyadi menga ke nyubok bunyi utai ke merengung nya tadi sereta iya datai ba lubang batu dia iya lalu belalai ba kayu sepun. Ari pun kayu nya iya nyengau lalu nengkila ka utai ke dalam lubang batu kin utai ke bebunyi nya tadi. Dinga iya utai ke merengung nya endang datai ari dalam lubang munyi utai ke ngetan ke tulang. Jari enggau mengga tadi endang sigi enda telengka ke ari ulu duko iya. Benung mengga ke jengau-jengau merening ngagai lubang batu dia siku ari maung ari remaung dalam nyin tadi tak tepeda ke mengga weh. Remaung nya pan lalu belanda pia nuju iya. Menga lalu nyintak duku iya sereta lalu nanam diri beterebai ke kayu iya ke endur iya belindung nya tadi. Nya meh remaung nya ku jerita tebelanda meh iya tadi tang naka peneren neras pengelaju tulang iya. Iya meh remaung nya nyau semak bendar deka nerekam iya dia mengga lalu nyingkir kediri mimit ke tisi. Remaung nya pan lalu terus pan tuk ba pun kayu nya ke endur mengga belindung nya tadi. Kelalu ngujungka remaung nya pa lalu luput bepusin dia nih. Benung jelu nya luput menga lalu mantap iya. Peda da sawang perut remaung nya udah nya. Enda lama udah nya peda pansut baru ga siko ari dalam lubang. Menga pa lalu sedia baru. Nyadi iya ke dudi tu nya belanda baka iya enda belanda baka iya ke dulu tadi. Tang meh alu deka engkechit nerekam mengga. Iya meh remawa nya tadi mengkechit dia mengga perlu meremi kediri ke baruh sereta alu nelentang kediri ba tanah. Jari iya endang udah megai duku. Nama agi da perut jelu remaung nya perlu derindas iya ngena ujung duku nya tadi peda talus dandang. Jelu remaung nya pen lalu sama mati laban menga dia. Pala seruai iya alu da pumpung menga udah nya. Udah remaung nya mati menga pan lalu berengkah nasa biru. Laban biru ke endang amat mayuh sereta bauh. Dia menga ke nasa nya tadi enda lama bendar iya. Peda deh pelalung daun biru ke diperekas iya ukai main main pemesai ukai mesai lanji tang mengka tak bulih mesai tibang padi, ku jerita. Udah disemayau iya lalu diribis iya ngena tali penduk. Tak sekayu batang penduk mesai pah nya disiat ke menga kulit iya. Dikena iya ngeribis daun biru nya tadi. Udah nya iya lalu ngambi pala jelu remaung dua iku nya lalu ditanchang ke iya ba tisi perekas daun biru iya ke dema iya nya tadi. Nya baru menga lalu mupuk mulai kediri ke baruh ngagai entua iya. Ari maya nya pan nyau ngalih bendar. Kai iya bisi pukul tiga ngalih hari ti iya baka jam kitai diatu. Entua menga ke nganti da baruh tadi tenyut kenyit iya meda menga tunyu bigap bigap ngema pelalung daun biru nya tadi. Terupah amat ku maya antu. Ninga menga nyu ngangau nya baru ati iya nyamai. Oh ni daya ku menga. Tu aku ko ditu bira ku iya ngemula ke menga. Tak iya nya tadi belalai ba teluk bandir ninga guyap menga nya datai ari atas. Ba iya menya igat agi mayuh daun biro reta din ku iya nanya menga. Ooh kai enda mayuh agi aya. Sigi ka kitu baru kitai nasa ila napat ke biru nya sayau ke nya enda dambi pia ku mengga. Dia entas tekenyit baru lebuh iya peda pala remaung dua iku kati kati weh ba tisi perekas biru ke dema inya tadi. Apu nama utai nigan. Ku Antas nanya mua iya nya pucat. Eee jelu mayau nya iya ulih aku nangkap da tengan tanah bukit nya tadi ku Mengga madah ke entua iya. Datai Mengga dia peda iya babi baru udah diperuti entua iya. Dinya seduai iya lalu deka muai perut enggau pala babi tang Mengga nya enda ngasuh. Kapa makat sayau ke nya igat. Ukai nadai babi da menua tu pegila lusa nya bulih meh kitai ti kitai ngasu baru pia ku antas. Sayau aya kai nya berat. Tai aja perundus ke di dia pia ku iya nganun tua iya. Dia mengah perlu merekas babi nya tadi begulai enggau pelalung daun biru. Tuai enda munyi seleka jaku matai agi kesap-kesap merening mengah ke nanchang utai nya. Dah tembu nya tadi dia mengah lalu mai entua iya mupuk. Nai mupuk tuai. Menua bangat jauh amat sepi aku. Ari tu pan nya udah ngalih endar ku menga madah ke entua iya. Seduai iya perlu angkat ninggal ka tempat nya tadi. Antas dulu menga entudi iya. Ensepi mengga nya tadi makin lama makin lubah agi ga pejalai entua iya. Ni enda pia laban seduai iya nadai mai bekal. Sama bela lapar. Antas pan nya lembut tulang. Lama agi lubah agi, lama agi lembut agi. Meda baka nya dia tanda liat ati mengga. Meda rumah agi jauh. Iya perlu ngasuh entua iya duduk atas ma perekas daun biru begulai enggau babi ke tanjang iya nya dia tadi. Iya jalai kitai ngetu enda lama naka tu dulu au ba tusun ti ke 20 tu uhh laban aku penyu berasai lelak ga. Bejalai nitih ke menga seruai entas tu tang nasit ga ulih bejalai entudi seruai iya tang taja pia kitai ninga ka tampung iya ti ke 21 nyin nangkan ke tu ila. Mupuk dulu aku.